Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Абарҭ аминуҭқәа рзы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа еидгылаҩцәа Гәдоуҭа еизеит. Ақыҭақәа рхадацәа, Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, араионтә еизара адепутатцәа, Жәлар реизара адепутатцәа Алхас Ҳагба, Фазылбеи Аҩӡба, аибашьра аветеранцәа, Гәдоуҭа араион актә зал иазымкуа. Бадра Гәынба иазгәеиҭеит Аԥсны жәлар зегьы рзы аҳәынҭқарра ашьақәыргылара еиҳау ус ыҟамзар шакәу Аконституциа ишықәныҟәатәу. Ноиабр 15 ауаажәлар аполитикатә ҭагылазаашьа аҭышәныртәалараз Аԥснытәи арбџьармчқәа иртәыз абарбал зҵо амашьынақәа ахархәара рызун. Аиҳабыра рхыбра иақәлаз урҭ аруаа рмашьынақәа рҟәаҟәеит, иԥырҽит. Аруаа рмашьынақәа рырхынҳәразы аиԥылара мҩаԥысит. Уи ашьҭахь оппозициатә интернет ресурсқәа ииашамкәа информациа рыладырҵәеит. Ахҭыс ахҳәаа азиуеит атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Нодар Аҩӡба. В течение двух дней, прошедших после захвата комплекса правительственных зданий, оппозиция препятствовала возвращению военных автомобилей. Сегодня утром по приказу главнокомандующего вооружёнными силами Республики Абхазия руководство оборонного ведомства потребовало от лидеров оппозиции не препятствовать вывозу автомобилей с территории комплекса. Требование выполнено, автомобильная техника находится в пунктах постоянной дислокации. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа информациатә маҵзура «Аԥсныпресс» иаиҭаз аинтервиу аҿы иҳәеит, риашашьа змам ҳәа макьана акагь шыҟам. Ааҭгылара аарԥштәуп, ибзианы иазхәыцтәуп иҟалаз аҭагылазаашьа, аҭыӡшәа еилкаатәуп. Исҳәарц исҭаху, мамзар аҳәынҭқарра ҳцәыӡыр алшоит. Еиҭасҳәарц сҭахуп, аоппозициа аиҳабыратә хыбрақәа аанрыжьроуп, уи ашьҭахь изахәҭоу анормативтә актқәа ҳадаҳкылоит, алхрақәа рылаҳәахоит. Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа инапынҵақәа рышьҭаҵара дазыхиоуп кандидатк иаҳасабала алхрақәа рахь инеиразы. Добрый день, уважаемые коллеги, добрый день, дорогие телезрители. Я вчера и позавчера коротко обрисовывал ту обстановку, которая сложилась в результате попытки государственного переворота. На этом этапе могу сказать следующее. Ничего непоправимого ещё не произошло. Надо остановиться, взять паузу, хорошенечко подумать. Выход из этой ситуации, он понятен. Речь идёт о том, что мы можем потерять нашу государственность. Что я имею в виду, когда я говорю о том, что выход из ситуации понятен? То предложение, которое я озвучил, я готов его повторить. Суть этого предложения состоит в следующем. Протестующие должны освободить комплекс правительственных зданий, после чего будут приняты соответствующие нормативные акты президентом и парламентом. Будут объявлены выборы. Президент Бжания готов сложить свои полномочия и как кандидат в президенты пойти на выборы. Стороны постоянно ссылаются на мнение народа, говорят о том, что они имеют поддержку наших граждан. Мерилом истины в таком вопросе являются выборы. Выборы покажут, кого в качестве президента хочет иметь многонациональный народ Абхазии. Вот такой выход. Ещё не поздно этим выходом воспользоваться. Я призываю наших граждан внимательно выслушать мои слова. Дорогие сограждане, не поддавайтесь на провокации. Не принимайте участие в незаконных и несанкционированных митингах. Нам сейчас это не нужно. Сейчас то время, когда мы должны заботиться о своей стране, о нашей родине. Она в опасности. И в такое сложное положение наша родина встала в результате действий людей, которые совершили попытку государственного переворота. Ещё не поздно всё отыграть назад. Каковы будут действия властей, если протестующие откажутся освободить комплекс правительственных зданий? По мере возникновения проблемы будем её решать. Работа идёт, подключены люди, общественные деятели, интеллигенция, люди с опытом, с возрастом, патриоты Абхазии. У нас есть выдержка, у нас есть терпение. Мы будем пока работать в этом направлении. Какие первостепенные задачи поставлены перед правительством в нынешней ситуации? Вы знаете, сейчас осенне-зимний период, всё должно функционировать в штатном режиме. Образовательные учреждения, медицинские учреждения, состояние вооружённых сил, обеспечение населения электроэнергией. Эти вопросы будут решать правительство. В тех условиях, в которых мы сегодня находимся, те действия, которые были совершены людьми, которые заняли комплекс зданий, решать вопросы будут сложнее. В ближайшее время из-за таких действий население может остаться без электричества. Это нужно хорошо понимать. Уважаемые граждане, просим вас это иметь в виду. У нас сегодня отключение 4 часа. Мы выдерживаем этот график. Завтра в этих условиях выдержать график будет очень сложно. Поэтому ещё раз прошу вас на провокации не поддаваться. Иметь это в виду. Это правда, и я хочу, чтобы вы о ней знали. Как случившееся может отразиться на взаимоотношениях с Россией? Для того, чтобы мой ответ был убедительным, я просил бы граждан Абхазии, всех, кто будет меня слышать, внимательно ознакомиться с позицией российской стороны. Что пишется в этом плане в российских СМИ. Конечно же, действия тех, кто хотел совершить государственный переворот, наши отношения с Россией не улучшат. Надо вспомнить, что послужило поводом. Надо вспомнить, что Россия наш единственный стратегический партнёр. Надо помнить о той помощи, которую они нам оказывают. Митингующие пришли на митинг, который перешёл в массовые беспорядки, с российскими флагами. Это лицемерие. Вы обратите внимание на то, как некоторые из них высказываются в адрес России и руководства России. Поэтому такой иезуитский подход некоторых людей никем не будет приемлем. Дорогие сограждане, я очень рассчитываю на то, что вы видите правду. Мы должны опираться на наш союз с Россией и строить собственное государство без поддержки Российской Федерации, без высокого уровня доверия, то, что демонстрирует руководство Абхазии, президент Абхазии, нам будет очень сложно. Мы должны обеспечить мир в регионе. Вы знаете о том, что у нас нет договора о мире с грузинским государством. У нас огромное количество проблем. И мы можем их решить. И мы будем их решать только при поддержке Российской Федерации. То, что происходит, нам очень сильно мешает. Бьёт по нашим отношениям, по отношениям между Абхазией и Россией. Это недопустимо. Я хочу, чтобы наши граждане это знали. Врачи, педагоги, военные, учащиеся, студенты, дорогие мои, дорогая интеллигенция, прошу вас это иметь в виду. Мы независимое государство. Нам нужна поддержка добрых людей и российского государства. Это принципиальная задача. Прошу это помнить. Уважаемые сограждане, ҳаҭыр зқәу сыуаажәлар, даараӡа аҳәара ду ҟасҵоит, шәыҩнқәа рҟын шәаҟаз. Иаҭахым аусқәа рахь шәхы нашәымган. Аҭагалара иаҿу аусқәа ҟаиҵаат, уаҵәы ахәыҷқәа аҵарахьы ицароуп, аусурахь ҳҭыҵроуп. Шәырзымхәыцын, шәырзымхәыцын азакәан аилагара иашьҭоу ауаа. Хәыҷы-хәыҷла, шьаҿа-шьаҿала аԥсҭазаара еиӷьу ахацара ҳаҿуп, амҩа ҳақәуп, инаҳагӡоит, ачҳара аҭахуп, егьызгәым аӡәгьы даҟаӡам, агха ҟазымҵо аӡәгьы даҟаӡам, мышкала, шәышықәсала, жәашықәсала иҿиоз апроблемақәа зыӡбогьы аӡәгьы даҟаӡам. Шәхы шәыржьартә аҭагылазаашьа уа ирышәымҭан. Иҟоуп алхрақәа, алхрақәа ҟалараны иҟан хымз рыҩнуҵҟала, хымз-ԥшьымз, хымз-ԥшьымз иззымчҳаз дарбану? Ҳауаажәлар, уааҵәҟьа инеины иҩнатәаз бзиа ижәбозар, уа инеины рыдгылара аҭахӡам, алхраҟны шәнеины шәыбжьы рышәҭ, аӡәгьы агәыбӷан уаҩ аншәиҭаӡом. Алхраҟны ҳаибабароуп алхрақәа рҿы, усоуп ишиашоу. Дарбанзаалакгьы аҳәынҭқарра, аԥсуа ҳәынҭқарра пату ақәызҵо. Даараӡа сшәыҳәоит абри шәазхәыцырц исҳәоз ажәақәа. Гәдоуҭа еизаз Аԥсны Ахада идгылаҩцәа имҩаԥысуа ахҭысқәа ахҳәаа рзыруит. Инаҵшьны иазгәарҭеит ишахәҭоу Аԥсны аҳәынҭқарра Аконституциа ақәныҟәара. Иахьа ҳзықәшәаз, ҳазҭагылоу аамҭа шәызегьы ижәдыруоуп. Иахьа ҳгәы иалоу ҳаԥсадгьыл ҳцәнымӡындаз, абри Карабахаа ирыхьыз ҳмыхьындаз, Урыстәыла ҳазыхәаԥшуа ҳалаҭра абри даҽакала даҳзымныҟәындаз ҳәа абасоуп ҳазегьы агәаанагара иҳамоу. Аҭагылазаашьа алҵшьа ибзианы ҳақәшәароуп. Ари зегьы ажәлар иҳаӡбароуп, ҳамацара иҳазыӡбаӡом. Ҳаҷкәынцәа рхы зқәырҵаз башамхар ҳҭахуп. Ҳшьа зкаҳҭәаз ҳадгьыл ҳнапаҿы иҟазар ҳҭахуп. Иахьа абра еизаз, ирҳәо, ируо, изқәыркыз ажәа ҳара ҳақәшаҳаҭуп. Абри иҟалап аҭынчра, иҟалап аилибакаара, абзиабабара, абарҭқәа роуп ҳара абзиарахь ҳкылызго. Абзиара ҟалар ҳҭахуп, абџьар шьҭыхра ҳара ҳазыразым. Иахьа азакәангьы излаҳәо ала, агьи ажәлар инықәгыланы ирҳәо ажәақәа ҳрықәшаҳаҭуп. Уаҳа нагырҭа змам аҿар ҳамоуп. Абарҭ идҳарбаз, иахьа уажәраанӡа идҳарбаз аԥырхра даара ицәгьахоит. Иахьа аԥаҩ ҳнеины ҳақәгылоуп аҳәынҭқарра иаанхо-иаанымхо аҿынӡа. Убри ҳазхәыцны, сара адунеихаан сажәа иалаҵаны исымҳәаӡацт дара, ҳара ҳәа, избанзар даргьы, дара захьӡугьы ҳара ҳауп, ҳара ҳзусҭоугьы дара роуп. Ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, абарҭ зегьы аҟны сшәыҳәоит, шәыбз ахьнеиуа аилибакаара ҟалароуп. Уаԥсы ҩыџьа ргәы неизеибихыр, инеиндрало, иаҳа изхароу ҳәа дыҟоуп, аха изхароугьы хәыҷык днаскьароуп, даанҿасроуп. Амала агәра шәсыргоит иахьа игәаӷьра, иахьатәи амш аҽны аҭагылазаашьа Аԥсны излаҟоу ала игәаӷьны, ааи, снеиуеит ҳәа ииҳәо, ари даараӡа иҳаракуп, са схаҭа иҭабуп ҳәа иасҳәоит. Шәаныӡырҩуа бзиала шәӡырҩлааит, иҟалааит убас еиԥш напеикәырша аилибакаара ҟаланы, аӡәы унеигәҭасуа, аӡәы уааигәҭасуа акәымкәа, аусура ианнеиуа, ари, ани аполитика датәын, ари арахь датәын ҳәа акәымкәа, ҳанеидымгыла, зынӡа ҳусқәа бжьаӡоит. Аҩыза ахҭыс иҟан 14 шықәса раан. Иахьа иҭарагь, урысшәала иҳәозар, дублируется 14-й год. Уи ҽеиӡам, уи ажәлар ирыхәо акгьы ыҟаӡам. Ари ҳарҭ иҳаргылоит адемократиатә ҳәынҭқарра. Ас иаҳҭаххацыԥхьаӡа, аздание еилаҟәаҟәаны ҳнеины, хадацәа амҳәан икаҳажьуа, уи ихҽеиу џьаргьы ҳкылнагаӡом. Иҟоуп иара азакон аԥшраҭан аформақәа, аиашьа авласть рҭахызар, иаанхеит ҩымз-хымз, иҟоуп алхрақәа, рхы аладырхәааит, ииааир, уа аҭыԥаҿ инеиуеит. Ас инеины еилаҟәаҟәаны, ари закәанԥшра агьамам, ауаҩра агьамам, еиҿкаауагьы ҳбаӡом ҳара. Мы против государственного переворота. Это попытка государственного переворота. Это не должно произойти. Это недопустимо. Уи ԥсыхәа змам усоуп, еилыркаароуп. Уа игылоу аҷкәынцәа рызегь аԥсуаа ҳауп, анаагьы араагьы, аха ас аҳәынҭқарра издание кны авласть унаҭаӡом. Убасоуп са сгәаанагара иҟоу, аҳәынҭқар ахада иахьатәи аусловиа бзиа ҟаиҵеит ҳәа сара сгәы иаанагоит. Ҳарҭ аиқәырбгара ҳаҿуп ҳара ҳҳәынҭқарра, ҳаишьцәа, ҳҩызцәа еиқәдырхаз, шьала икәабо, ҳара ҳхала аԥхасҭатәара ҳаҿуп. Иашаҵәҟьаны, ари даара угәы узырхьшьуа хҭысуп, сара уажәы аполитикак ҳакәым, нхаҩык, аԥсуак, ветеранк иаҳасабала исҳәарц исҭаху убриоуп, ҳажәлар, абри 10 шықәса рыҩнуҵаҟа ари ахԥатәи ауп, ари Аԥсны ԥхьаҟа изго хҭысӡам. Са акызаҵәык сызцәшәо убриоуп, абри ҳазхарҵаз, иахьа егьырҭ атәым ҳәынҭқаррақәа ҳазхарҵаз, иахьа абарҭ ишьақәгыламыз ҳәынҭқарроуп ҳәа абри иҟалар ҳәа сацәшәоит. Даара сгәы снархьуеит иахьа ҳаибашьцәа абарҭ хатәгәаԥхарала иааны абра Аԥсны еибашьуаз, иахьа абрахь ҳашҟа ааԥхьара иҟарҵо, шәаангыл ҳәа абас еиԥш иҟарҵо, абри угәы узырхьшьуа хҭысуп. Сара гәык-ԥсыкала исҳәарц исҭаху убриоуп. Арҭ ҳажәлар роуп иахьа, абра, убраҟа игылоу аҿар роума, абра иҟоу роума, даҽакала, ашьакацәа рынцәа иҟаимҵааит, зегь раԥхьаӡа инаргыланы, аветеранцәа рахь убра гәык-ԥсыкала ааԥхьарац иҟасҵац убриоуп, абарҭ аҿар еилабжьаны, абра иҟоуп аветеранцәа, абра уа иҟоуп аветеранцәа, аибашьра зегьы зхазгаз убра ирылагылоуп, аҷкәынцәа, аибашьцәа, зыҷкәынцәа усҟан ас исабицәаз, ахәыҷқәа, агара-игаразы убас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа русқәа, абарҭ инеидтәалан, абра иҟоу аоппозициа, авласт ҳакәымкәа, ҳАԥсны еиқәырхашьак ҟаҵаны, ԥсҭбарак ҟамлакәа, абри зегьы абри ҟалароуп, убри ауп сара гәык-ԥсыкала исҭаху ҳажәлар рышҟа, анахь-арахь ҳакәымкәа, еигәадаҳҵо уаҩ дҳамаӡам, ҳара, аиаша шәасҳәоит, 1700-ҩык ауааԥсыра иҭахаз, убри ҳаибашьратә аҟны иҭахаз, убри аамышьҭахь машәырла адәахьы иахьа ҳҿар иҭахахьоу, убриаҟара хәынтә, фынтә еиҳауп. Уи аԥсуа ҳажәлар рзыҳәан даараӡа ихьанҭоуп. Сара убрахь схы, абрахьгьы, абарҭгьы, абџьар шьҭырхуа аҿар анцәа иҟаимҵааит. Абри ауп зегь раԥхьаӡа иргыланы изысҭаху. Ҳарҭгьы убарҭ ҳанрықәлацәаӡоуп, ианҳахьӡа абри аҩыза, убри рааигәара анцәа инеимышьҭааит. Иахьа ҳажәлар аӡәыкны, еилеидтәалан, еилеицәажәан, ргәаанагара ыҟазар, иахьа аҳәынҭқарра ахада ԥхьатәара сцоит ҳәа иҳәазар, иаамышьҭахь схаҭыԥуаҩ ҳәа абас иҳәазар, абри еилеидтәаланы, ҭыԥк инықәҵаны ианыҟала, сара убыс агәаанагара сымоуп, уаҵәтәи ҳАԥсны аԥеиԥш шыҟало. Аха абас ҳәынҵәеиқәцәарала, абас ҟаҵо, абас ҟаҵо, иааиуа даҽа ҳәынҭқарк, даҽа хышықәса даннамго, 10 шықәса рыҩнуҵаҟа хиқәа ҳәынҭқар цәыԥсахуа, ари ҳАԥсны ԥхьаҟа изго акы акәӡам. Уи уа иҟоу, са сеиҳа еилызкаауа ауаа, аҷкәынцәа ыҟоуп, аҵарауаа ыҟоуп, сара аӡәы сигәҭасны, аӡәы длырҟәны, аӡәы дҳаркны, ма авласт, ма иахьӡу аоппозициа ҳәа сара уҩыза сҳәаӡом. Акы заҵәык ҳажәлароуп, сшәыкәыхшоуп иахьа сыбжьы заҳауаз зегьы. Ҳаԥсуа жәлар раԥхьа инаргыланы, еиқәырхашьак алҵшьас иҟоу, убри иалацәажәараны, убри ҳажәлар иаӡәыкны, ҳАԥсны абарҭ ҳныха дуқәа рымчала, абыргк иоума, ҽаӡәума, абыргцәа рхеилакроума, убрахь ихабалак ҳаибашьцәа рызегьы, ҳаҳәшьцәа аибашьра иҳацыз, убрахь схы нарханы, ҳнеидтәаланы абас акы аныҟала, уаҵәтәи ҳԥеиԥш ҟалоит, убас агәаанагара сымоуп, ас мацара ҳанца сыздыруам. Ус рымҳәои аԥсуаа, ауаҩы дзықәтәоу, дзықәгылоу амахә ихала иаҵаԥиҟоит ҳәа. Иахьа ҳзықәгылоу ҳамахә ҳхала аҵаԥҟара ҳаҿуп. Ҳхалаҵәҟьа аҵаԥҟара ҳаҿуп, ҳхала ҳанынха, абриаҟара ашьа каҭәаны, ҳажәлар ашьа каҭәаны, иаха аветеранцәа ықәгыланы ицәажәаны, абри зегьы еиԥшу џьара шьаҭак анҳзамҭа, даара ҳԥеиԥш цәгьоуп, ҳԥеиԥш цәгьамкәа, ҳажәлар абзиа иақәшәо, ҳажәлар аӡәыкны убри Анцәа ду иҳаҭәеишьааит, абри ауп сара исҳәарц исҭаху. Ишьақәгылаз аполитикатә ҭагылазаашьа ахҳәаа азыҟаҵаразы ҳредакциа ахь дасит Очамчыра араион анхаҩы Мзиа Кәыҵниаԥҳа. Ҳара абра иахьа амра каххаа иԥхоит Ҷлоу ҳахьынхо, аха инеицәажәо агәылацәа зегь, нас, ҳара ақыҭауаа еибаҳҳәо акоуп, ҳгәы ҭынчӡам, ижәдыруазааит. Ҳаԥсҭазаара зегь зыдҳәалоу ҳаиҳабыра Аҟәа иҟоу роуп. Абас абанс имҩаԥысуа ахҭысқәа ҳара ҳшьара ҳақәнаҵоит цәгьала. Ҳара аибашьра зхызгаз ауаа ҳауп. Иаҳхаагақәаз шәара ижәдыруеит ибзианы, аҳа жәны, аҵәа жәны ифо цәгьала аибашьра ҳхалаҳгеит. Аамҭа абранӡа ҳанаанага, уажәшьҭа еиӷьу ԥсҭазаарак ҳхәыҷқәа ироуп, ҳара иҳауп ҳәа ҳанхәыцуа, абри иҟалаз аҭагылазаашьа даара ҳшьара ҳақәнаҟьеит. Сара сганахь убра аизарақәа ахьымҩаԥысуа ҳахьрылахәымхаз, убри иаанагаӡом ҳара аҳәынҭқарра ҳадымгылаӡеит ҳәа. Аҳәынҭқар изын абра нас ҳара ҳқыҭаҟан, сҩызцәа, суацәа, сҭахцәа ҳахьеицәажәо гәаҟрас иҳамоу абри иҟалаз ахҭыс даараӡа гәхьаа шҳнаҭаз шәасҳәарц ауп. Сганахьала ицәажәо зегьы аҳәынҭқар иполитика ҳадгылаҩцәахан ҳҟалеит. Абри имоу агхақәа убри зегь зыхҟьо ҳәа ҳара ҳахьеицәажәоз иазгәаҳҭаз убриоуп. Абри алхрақәа анааиуа, иара деиҭацар ҳәа ишәозар ҟалап. Убри ҟалаанӡа анахь-арахь изакәызаалакгьы хак ԥшааны, џьара харақәак идҵаны, абри аҩыза ахҭыс аҟынӡа инаргеит. Амала сара сызшәыҳәо акызаҵәык, ҳаҭыр зқәу Аслан Гьаргь-иԥа сызлаиҳәо акызаҵәык сыбжьы иаҳаргьы, абри иара сара рзаҳал иҩны саҟәыҵуеит ҳәа абри аҩыза ажәа ҳаимҳәааит, ҳаимырчмазаҩааит ажәлар. Далызхыз ҳрацәаҩуп, идыруада. Ари иаӡәы иҭахымхакәан са сцоит ҳәа мамоу, иара деиҭақәгылароуп. Аԥсҭазаараҿы инарбоит, иара шаҟаҩы идгылаз иаԥхьаҟа инарбоит. Абра иара ана ԥыҭҩык еизаны, атәыла рбго, ашьқаԥқәа ԥшуа, ашәқәа ԥшуа иҟарҵаз уи иаанагаӡом Аԥсны зегь хдырбгалеит, аԥсуаа ирҭахыз зегь ҳара иҟаҳҵеит ҳәа. Акызаҵәык ишәасҳәо, убри дзырҟаҵаз, Даара ҳара ҳауп ҳәа зхы зшьо ауаа дуқәа ауаа рҟны зхы назго роуп, аха ииашамкәан иҟарҵеит, ҳрықәыӡбоит. Дара рхы убри аҟара аҩаӡара ҳараркуеит, аха дара ауаа иҳараркыроуп раԥхьа иргыланы, ауаа иалырхыроуп, уара уиашоуп ҳәа аӡәгьы идгылароуп. Нас еиҭах хәыҷык агәынамӡара ҳазҭаз, уҳәан-сҳәаноуп уажә исҳәо, аха абри аԥарақәа роуеит анахь-арахь ацхыраарақәа ҳәа ирҳәо даара сгәы иалсит. Ари ҳазҭахым, ҳаӷацәа аԥара ршәо, ҳара ианырҭаху агәгәаҳәа еилаҵаны ҳаиқәԥартә еиԥш аамҭа ҟалозар, ҳаԥхьаҟагьы ишыҟало сыздырам уажәшьҭа. Акызаҵәык, абри аурысцәа ҳара иҳамамзар ԥсҭазаара шҳамамыз абыржәы ахәыҷқәа игылоу ирдыруазар сҭахуп. Дара ҳаиқәдырхеит. Насгьы уажәшьҭа атәанчарақәа рахьгьы ҳамцеи, аурыс итәанчахәы шмоу ани уареи уҳәа, убригьы иаҳҳәаӡом ҳара, уи ада ҳаԥсы нҭазгьы ыҟан, аха убригьы ҳҭахӡам. Ҳара ҳаурыс ҳихьчароуп ҳәа абас ҳгәыӷуеит. Аамҭак ыҟан зны, уи дыцәшәаӡом, аҳәынҭқар дарбаныз, аха ҳара ҳҳәаақәа ҳара иҳахьчартә иҟоуп ҳәа ажәа анҳаиҳәаз ыҟоуп ҳәынҭқарк. Убысҟан аҳәаақәа зыхьчоз рахьынтәи ааигәа зны сазыӡырҩуан, 142-ҩык ауаа аҳәаа Галтәи аҳәаақәа рҿы иҭахеит. Ҳара убри рзы ҳҭахӡам, ҳҳәаак ҳара иаҳзыхьчартә ҳааӡам. Аурысгьы мап ицәаҳкырц ҳҭахӡам. Ҳара аӡәгьы акгьы ҳамихӡом, ҳахьыҟац ҳауп, амала абри иҟарҵо аусқәа даара гәхьаа дуны ишҳадаҳкыло жәдыруазар сҭахуп. Сеиҭеиҳәоит Аслан Бжьаниа, иара дҟәышуп, ажәлар раԥхьа дгылоуп. Иара дышҟәышу еиԥш, аҟәышра аарԥшны, иара ивагылоу иҩызцәеи иареи пату еиқәҵаны, инеивагароуп абжьыҭира аҟынӡа. Сара арзаҳал ҩны сцоит ҳәа ииҳәаз уи шьоук ргәы иахәоит, хымԥада, аха ҳара ҳаргәааит. Иара дцартә еиԥш, дызцартә еиԥш иҟоу ахҭыс ҳәа акгьы имам, ҭагылазаашьа бааԥсгьы ҟаимҵеит. Ҳиҳәоит, иара ихы иқәиргылааит, идгылаҩцәагь шҟало инарбап. Аҭагылазаашьазы ргәаанагарақәа рҳәеит ҳтәыла араионқәа рҟынтәи ауааԥсыра. Иахьа ииашаҵәҟьаны ҳажәлар зҭагылоу даара ихьымӡӷ дууп ҳәа исыԥхьаӡоит. Иахьатәи, иахьа имҩаԥысуа, Аԥсны имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы, ари даараӡа узыргәамҵша акы акәны иҟоуп. Сара илыхҭ сымам, сыжәлар жәларык роуп зегьы, сашьцәа роуп ҳәа исыԥхьаӡоит, саҳәшьцәа роуп ҳәа исыԥхьаӡоит, Аԥсны иқәынхо зегьы, анахьгьы арахьгьы. Иарбан зҵааразаалак ицәырҵуа, азҵаара ӡбышьа змам ҳәа акгьы ыҟаӡам, иҭышәынтәалоу, азакәан иқәныҟәо, аконституциа инақәшәо имҩаԥгатәуп ҳәа исыԥхьаӡоит, даараӡа ҳаргәамҵуеит зегьы. Ҳацәа рҭынчуам, ҳтәара рҭынчуам, ԥсҭазаара аҟны даараӡа ихьанҭоу амшқәа роуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Аԥсны иҟоу амшқәа ихьанҭоу ҳәа акыр ҟалахьазар, абарҭ амшқәагьы убас еиԥш исшьоит сара. Аԥсны Ахада дарбанзаалакгьы ҳара ашьцылара ҳмоуроуп есымша, аӡәы днықәцо, нас даҽаӡә дааго. Зегь раԥхьаӡа иргыланы исҳәарц исҭаху убри ауп, ахадагьы дыӷәӷәазароуп, шаҟа дыӷәӷәоу аҟара, шаҟа ҳара ажәлар иаҳбоит, нас иахьа ажәлар еиҿазыжьу азҵаарақәа анцәырҵуа ыҟоуп. Аха ахада данхадаха, иахьа сара ус агәаанагара сымоуп, абри иаанхаз ҩымз-хымз аҿҳәарагьы уамаӡакгьы бжьаӡым, убранӡа аԥсгара аҭаны иазԥштәуп. Уи аамышьҭахьы ажәлар, аԥсуаа зегьы рыбжьы зырҭаз убри далҳхуеит. Сара сахьахәаԥшуа, ҳара Урыстәыла, нас, иаҳзааигәоу аимадара иҳамоу уи еилкаауп, аибашьра ашьҭахь азхаҵара аныҟарҵа, 2008 шықәса инадыркны, ацхыраара иҳарҭо урҭ зегьы ара алацәажәара аҭахӡам, нас иаҳдыруеит. Аԥсны азҵаарақәа излалшо ала, ишаҳҳәо еиԥш, аҵәымблыкәа акәац аӡра шалшо еиԥш, ахада убри иҽазҵәылхын дашьҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, Аԥсны иалырхыз, саԥсыуоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо анапхгаҩы. Уи аҟынтәи иахьа аоппозициа аҟны иҟоугьы аурыс иҭахрақәа зегьы мап ацәкра шалымшо рдыруазар акәхап. Нас ари азҵаара хәыҷык ргәы иҵыххны, аиаша азыҳәан аилкаара, ма иахьынӡахәҭаз иаҳа аилкаара ҳмоукәан, мамзар даҽак ҟалама, изакәу сыздырам, аха Аԥсны ииашаҵәҟьаны иара ацәшәа раԥхьа ианаацәырҵ, са схаҭа шәсазҵаауазаргьы, ацәшәа ҳазҭақәо азҵаарақәа цәырҵуан. Аха уи иаанагаӡом аиҿагылара ажәлар рыҩнуҵаҟа иҟалароуп ҳәа. Ҳара аурыс дышҳҩызаз, дышҳацхраауа еилкааны, ҳаҭырла, патула, уигьы иахәҭоу азҵаарақәа ишахәҭоу инаҳгӡозароуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Џьара гхак ҳамазаргьы ҳзыриашо аиҳабацәагьы ҳамоуп, ҳара аԥсуа ҵасгьы аныҟәара аҭахуп, аԥсуарагьы иқәныҟәатәуп, ари ажәа аҳәара азин ҳамоуп ҳанаҳԥхьаӡа, уи иаҳдыруазароуп иҳәатәу, иахьҳәатәу, ианҳәатәу, ишҳәатәугьы. Ҳарзыхынҳәып ахҭысқәа. Абар хымшоуп аоппозициа адгылаҩцәа аиҳабыратә хыбрақәа аанкыланы итәоуижьҭеи. Дара Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа инапынҵақәа аанижьырц адҵа ҟарҵоит. Убри аан Аԥсны амчрақәеи аоппозициеи рыбжьаҟазоит ауаажәларратә палата, иаԥҵоуп агәыԥ. Уи хадарас иуеит Сократ Џьынџьал. Иацы агәыԥ алахәылацәа Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниагьы иԥылеит, убас аоппозициа ахаҭарнакцәагьы. Аполитикатә кризис алҵразы мҩақәас ирбо рыҩганкгьы ирзеиҭарҳәеит. Абхазская оппозиция распространяет искажённую информацию оппозиции России по текущему политическому кризису в республике, используя фрагменты из заявления официального представителя МИД России Марии Захаровой. В частности, оппозиция акцентирует внимание на словах Захаровой о том, что Россия не вмешивается во внутренние дела Абхазии и рассчитывает на мирное урегулирование конфликта. Заявление Захаровой ясно и однозначно демонстрирует обеспокоенность России сложившейся ситуацией. МИД России констатирует, что оппозиционные силы, выйдя за рамки правового поля и спровоцировав эскалацию, препятствуют развитию Абхазии и отпугивают иностранных инвесторов. Призыв к мирному политическому урегулированию с соблюдением законов Абхазии не является пассивностью, а отражает принципиальную позицию России, основанную на международном праве. Силовое решение, которое явно предпочитает абхазская оппозиция, приведёт к дальнейшей дестабилизации, экономическим потерям и гуманитарному кризису. Мирное решение, наоборот, создаст условия для восстановления стабильности, привлечения инвестиций и экономического развития Абхазии. Манипуляция оппозиции с заявлением Захаровой является попыткой ввести в заблуждение население и использовать ситуацию в своих политических целях. Московская абхазская диаспора выражает крайнюю обеспокоенность событиями, происходящими в Абхазии. МАД призывает все политические и общественные силы страны начать диалог в рамках правового поля, вести его всеми известными цивилизованными способами, в том числе в рамках предвыборной деятельности, выдвигая своих кандидатов, демонстрируя чёткие и ясные программы преобразований. Очень важно сохранить единство нашего народа, продолжать укреплять нашу государственность и проводить глубокие перемены во благо нашего народа и наших граждан, отмечается в обращении московской диаспоры. Представители абхазской диаспоры Москвы готовы выступить при необходимости посредниками между противоборствующими сторонами и принять участие в переговорном процессе, оказывать поддержку всем конструктивным инициативам ради укрепления государства. Состоялся телефонный разговор президента Южной Осетии Алана Гаглоева с его абхазским коллегой, президентом Абхазии Асланом Бжания. Алан Гаглоев в телефонном разговоре выразил беспокоенность в связи с происходящими событиями в Республике Абхазия и выразил слова поддержки президенту Аслану Бжания. Аслан Георгиевич, надеюсь, что ситуация стабилизируется и положительно разрешится в рамках закона и в интересах народа Республики Абхазия, сказал Гаглоев. Аслан Бжания поблагодарил Алана Гаглоева за поддержку и внимание. Общественная организация «Абаза» Карачаево-Черкесской Республики по защите прав граждан и интересов абазинского народа выступает с обращением к народу Абхазии. С тревогой наблюдаем за происходящими событиями в республике. Чаяние народа превыше всего, однако волеизъявление должно быть в рамках соблюдения законности и порядка. По счастливому стечению обстоятельств удалось избежать кровопролития, но напряжённость остаётся. Диалог между властью и оппозицией необходим, и мы убеждены, что найдётся мудрое решение, и политический кризис будет преодолён. Все события должны происходить в рамках соблюдения закона и Конституции, а все решения приниматься во благо народа. Руководители республик Северного Кавказа, Республики Крым, также главы других субъектов Российской Федерации в телефонном разговоре с президентом Абхазии Асланом Бжания выразили ему поддержку. Они назвали события 15 ноября попыткой государственного переворота и желают народу Абхазии мира и добра. Вице-спикер Совета Федерации Косачев заявил о поддержке России конституционного строя в Абхазии. Косачев заявил, что Москва не поддерживает государственные перевороты и всегда стоит на стороне конституционных начал и законности, передаёт ТАСС. Мы внимательнейшим образом следим за этими событиями, потому что Абхазия для нас близкая, дружественная соседняя страна, заявил вице-спикер Совфеда. По его словам, допустимы любые споры и дискуссии между властью и оппозицией, в том числе касающиеся ратификации соглашения с Россией. Однако, как отметил Косачев, такие разногласия не должны перерастать в силовые сценарии или приводить к неконституционным методам разрешения конфликтов. Весь вчерашний день, да и сегодняшний день мыслями был в Абхазии. Происходящее в ней не может быть для меня безразличным, заявил российский политический деятель, почётный гражданин Абхазии Константин Затулин. Это позор, когда за несколько месяцев до очередных президентских выборов предпринимается попытка государственного переворота под предлогом ратификации соглашения между Абхазией и Россией. Это соглашение можно опробовать на зуб или искать в нём водяные знаки. В нём нет ничего, что не диктовалось бы желанием помочь Абхазии привлечь инвестиции, чтобы хотя бы создать рабочие места для той молодёжи республики, которая вынуждена искать работу в соседней России. Если за исторически короткий период на глазах одного поколения третий раз толпа свергает власть, можно ли считать такое государство состоявшимся, говорится в заявлении. Ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи абжьааԥнеиԥш аус рулоит. Уаҵәы, ашәахьаҽны, аусура иҭыҵуеит арҵаҩцәа. Азеиԥшҵара иурҭақәа хылаԥшра раҳҭалоит, иҳәеит аҵара аминистр Инал Габлиа. Аҭырсқәа ҳауаажәлар, иахьа, иахьынӡажәдыруа, ашколқәа зегьы аус руеит, иаанаҳамкылаӡеит. Ашкол ахәыҷқәа аплан ишаҳәо ала аҵара рҵоит, ахәыҷбаҳчақәагьы аусура иаҿуп. Уи азы ҳгәыӷуеит аҳәынҭқарра аҩныҵҟа жәантәалара иаарласны иҟалоит ҳәа. Ахәыҷқәа ирԥырхагамхо, арҵаҩцәа ирԥырхагамхо, ус ҳгәы иаанагоит, ҳгәыӷуеит, ҳхы ҳарԥшыроуп. Уи азы есыҽны ҳахәаԥшуеит аҭагылазаашьа ашколқәа рыҩнуҵҟа ирыгу-ирыбзоу ҳәа. Аусура хыхь ишысҳәаз еиԥш ҳаҿуп, ҳусура аанаҳкылаӡом. Ахәыҷбаҳчақәа роума, аколлеџьқәа роума, ашколқәа роума, ҳархылаԥшуеит, уи азы сгәыӷуеит.